Number 5. Bukhuk kirui tongnai rokno hai hinui sadi krakung di ta kiridi norok ni kaitor yagul sunani bagui tei sui runani bagui phainai bo phai norok no phiok phainai Jisaya chapter 35 verse 4. Number 4. Norok lamata korodi kaitor no khoroksa phano bandi uimanya borok kaimani abono no bo maranai Galatia chapter 6 verse 7. Number 3. Hakhe tabuk subrayung no kiridi soikhe kok naragui bono mondi norok ni chusu song tuima ayang naro tei ijibo khulumani mutairok no khibiui rohorui subrayung no simise mondi Joshua chapter 24 verse 14. Number 2. Hakhe kaitor bono surinai rokno potali jakmani yakni bahai ke phioknai abo saui mano phia borok hamia rokno jerani salni bagui bahai ke satogui tonnai abo bo saui mano 2 Peter chapter 2 verse 9. Number 1. Chukno hani kuchugo kaitor lobjak thung osungcharo bo hamjakma bororok hamthung Luke chapter 2 verse 14.